OK，我们继续看下面，kita lihat bawahnya ya，看下面六到十。我看六到十的选择，pilihan-pilihan yang buat nomor 6 sampai 10 比较难一点啦，难一点，没有那么多，难一点。第六，请方云。因为那件事，他特别生我的气。放心吧，你也不是故意的，去跟他解释一解释，下，他会理解的。因为那件事，他特别生我的气，生我的气，生气，生气，生我的气。sama aja kayak让我生气，生我的气就是，让我生气，bikin saya marah。他特别生我的气，dia benar-benar bikin saya marah。放心吧，tenang aja。你也不是故意的。Kamu juga bukan sengaja。Kamu juga nggak sengaja。你也不是故意的。去跟他解释一下，jelasin aja ke dia，他会。理解的，dia akan paham。或者 mungkin ini 他特别生我的气，可能是他对我很生气，可能是这样。生我的气应该是让我生气。Ya kok paham sih gitu. Tapi kayaknya di sini 他特别生我的气，就是说他对我很生气。Kayaknya sih gitu ya. Dia marah banget ke saya. Tangsin Pak, tenang aja. Nie puse kui ta. Kamu juga nggak sengaja. Cui kan ta jise isya. Kamu jelasin aja ke dia. Ta wei li jita. Dia akan mengerti. Dia bisa nauin, bisa pahamin gitu. Oke, jisi. Di qi Anling. Anling, ni te mic. Cemayang ne. Ya kok, sekarang Oke, udah pakai iPhone. okay. Oke, okay, 你妹妹很可爱，但是好像不太爱说话。第七。嗯哼。她只是有点儿害羞，等跟大家熟悉了就好了。OK，答案对。你妹妹很可爱。但是好像不太爱说话，哼，他只是有点害羞，dia hanya sedikit malu。等跟大家熟悉了就好了。Tunggu sampai dia terbiasa dengan orang-orang, pasti akan biasa aja就好了。害羞。第八，lanjut。第八，Jocelyn，或者 Iswan 的 Iswan，Iswan 不咯？Iswan，哦，Iswan 的给 masuk 呢？OK，Iswan，Iswan，Iswan，第八。一般这次大学同学聚会，您联系的怎么样了？能为多少人？大约有一半吧。已经还专门从国外，国外，Tadi hai show看。udah, terus kui udah. So, tahan sih. Tak answer kan? Kan? Wis makan?
Kalau diartiin gimana? Kan, Feline. Kuanli sih semua, semua sih. Kuanli se manage. Kuanli se manage. Manajemen, manage. Atur. Kuanli. Oke, yo, Taan, Taan tinggal tiga kan? Antara siang, kuan li he kan? Taan senai kena? Saya kan lo suka. Kan? Kalau diartiin? Kan hui lai, semasa kan hui lai. Kan Huelai sekembali dari luar. Kembali dari luar. Kembali dari luar. Semesekan. Oke. Semesekan. Wawon isi ya. Semesekan. Kan sejian. Kan jihui. Kan sejian lah. Biasanya orang ngomong kan sejian. Semesekan sejian. Oke. Kan sejian. Hah? Cepat-cepat ya. Buru-buru, ya kan? Sejian seburu-buru. Buru-buru. Oke. Okay. Oke, okay, wo jise isya ya. Kan sejian semesekan. Sejian sewaktu. Kan sekejer. Kan sengejer. Kan sejian justru ngejer waktunya. Waktunya udah mepet. Kan sejian. Jadi buru-buru. Ngejer waktu. Kan sejian. So, kan huilai. Sama isi. Kan hui lai. Buru-buru pulang. Kan hui lai. Justru buru-buru pulang. Atau ngejer. Ngejer untuk pulang. Ngejer waktu. Kan sejian yang hui lai. Gitu. Buru-buru mau pulang. Gitu. Buru-buru pulang. Ini cuy hui mah. Mau ada acara kumpul-kumpul kan. Ini sampai si licin itu sampai khusus. Buru-buru pulang dari luar negeri. Oke, okay, so Taan se, ya, play with your mind. Koko mainin aja. Dipikirnya salah. Benar-benar. Yakin. Yao yo zi xin. Ya, yao yo zi xin. Harus ada apa percaya diri ya. Ni ni jue te kuan li putui. Xiang ye putui. So Taan i ting se ingkai se ka. Oke. Okay. So ya, Taan se kan lah. Jawabannya ya kan. Oke. Okay. Tidak apa-apa ya. Oke. Jadi, acara kumpul untuk acara kumpul-kumpul teman kuliah kali ini. Pola E ya. Acara kumpul-kumpul teman kuliah kali ini. Ni liensi te cemayang lah. Kamu hubunginnya udah gimana kondisinya? Neng lai tu sao ren. Ta yue. Ta yue. Ta yue ju se ta kai. Ta yue itu ta kai. Sama. Sinonim ya. Ni kei suo ta kai. Ni kei suo ta yue. Kira-kira. Yau ipan. Tayue yo ipan, kira-kira ada setengahnya. Licin, hai. Licin itu khusus buru-buru pulang dari luar negeri. Oke. Okay. Kan. Jisui, tijiu. Tijiu si. Oh, ini ada Tasya nih. Tasya, Tasya. Neng kai microphone ma? OK, kayaknya dia oh, lagi. Ya, ya, kok. Oh, 我们现在第68页, 68页, 中间第九. Nomor 9. Tang isi ya, kok.
A 说，桌子上那个一直在铃铃铃的手机是谁的？可能找他有什么往什么急事？急事。B 说，那是张经理的，他在会议室开会呢。你快把手机给他，拿过去吧。OK， 答案有了吗？有的答案没有？还没。还没。OK， 想一下，sambil koko jelasin dulu。桌子上那个一直 terus terusan 一直在等的手机是谁的？可能找他有什么急事？急事，什么是急？这里的急是着急的急，也着急的急。着急是 khawatir， 急 itu darurat， 急 itu mendesak。所以急事 urusan mendesak， 急。很急， ini sangat darurat, sangat mendesak, 很急。不急，enggak diburu-buru, enggak mendesak kok, enggak buru-buru, 不急。没问题，你放心，不急。急是 urusan mendesak。B 说，那是张经理的，他在会议室开会呢。你快把手机给他拿过去，拿过去 ，dibawa ke sana， bawain ke sana， gitu， 拿过去。一直在 terus-terusan 在什么的手机？Pilihan tinggal dua, antara Xiang sama Quan Li. Xiang kok. Xiang. A-nya baca lengkap. A-nya baca lengkap. A 说, 桌子上那个有一直在响的手机是谁的？可能找他有什么急事。Ya. Oh, dah. Itu aja, hanya aja. Okay ya. 桌子上那个一直在响，在响。什么是响？响是bunyi，响是bunyi。一直在响，terus-terusan bunyi的手机是谁的？punya siapa？可能找他有什么急事。可能找他有什么急事 ？OK， 我跟你们说一下，不是说了，就是讲一下。以前我去，我跟老师去夏令营，你不阿爸 summer camp 呀？有一次那个门，我们房间的门。一直响，不知道为什么，可能 biasanya kalau pintu bunyi itu kayaknya karena apa ya, di kayak mau diterobos gitu ya. Ya, 因为有一次我们的房卡房间的卡kartu kamar, 好像没有电了, kayak nggak ada baterainya lagi, nggak ada.Ininya lagi, jadi udah ditempel, dibuka nggak kebuka gitu. Soi i zi xiang, bunyi terus gitu. Nah, 那天老师跟我们说，你去大厅 lobby， 你去大厅跟那个 apa namanya receptionist ya, ke receptionist bilang
一直有声音。老师叫我们一直有声音，比较简单，比较简单，一直有声音。Tapi kan不太准，不太正确。Kurang, 不是 enggak benar ya, kurang cocok aja. Lebih mengena kalau kalian pakai siang, 一直响。Bunyi terus, 一直有声音, terus-terusan ada suara. 这个很奇怪嘛, terus-terusan ada suara. 一直响, terus-terusan bunyi. OK, 继续第十。最后呢，最后，我们Roderick，什么？第十。我等一下。嗯。我刚去。就是说 OK 没问题。我的东西啊，第68页第十，我念。A 说听说做电脑和照片会提供了很多工作机会，你找到合适的公司了吗？B 说这个招聘会主要是为经济和专业的学生举办的，所以没个合适的。没几个合适的，所以答案是什么？答案很清楚了，udah tinggal satu kan? Tadi siang udah, kui udah, kan udah, hai shou udah, soi shi qi guan, naga shi guan, guan li, doi, guan li, zai nian yixia bi, jawab lengkap, bi.B-nya aja. B 说这个招聘会主要是为经济和管理的学生举办的。管理专业的学生举办的。所以没个合适的。没几个。没几个合适的。Yeah, 所以没几个合适的。OK, 谢谢 Roderick。听说dengar-dengar昨天那个招聘会。招聘 itu lowongan kerja。招聘会 acara lowongan kerja。Apa namanya job fest gitu ya? 招聘会 job fest gitu。Festival buat apa isi公司来到招聘会招聘 perusahaan datang ke job fest untuk open lowongan open recruitment 招聘应聘 itu orang mahasiswa atau yang orang yang nyari kerja mereka melamar kerja 应聘招聘就是公司招聘perusahaan buka, 应聘 orang yang cari kerja masuk, gitu. 招聘会 job fest, 提供了很多工作机会, menyediakan, 提供了很多工作机会, menyediakan banyak kesempatan kerja. 你找到合适的公司了吗?Kamu sudah ketemu perusahaan yang cocok enggak? Belum. 这个招聘会主要是 utamanya adalah 主要是 utamanya为 untuk 为这里是为不是为 demi
demi, untuk, utamanya diadakan, jipan, ya, jipan diadakan, utamanya diadakan untuk cingci he kuan li cuan ye de xue sheng. Acara job fest ini utamanya diadakan untuk siswa cingci he kuan li cuan ye. Cuan ye sejurusan. Cuan ye sejurusan. Cingci cuan ye jurusan ekonomi. Kuan li cuan ye jurusan manajemen. Cingci he kuan li cuan ye jurusan ekonomi dan jurusan manajemen. Tersuisong, murid jurusan ekonomi dan manajemen. Soi, mei ji ke he shi de. Maka, jadi, nggak ada yang, nggak banyak gitu. Mei ji ke he shi de. Nggak ada beberapa pun yang cocok gitu. Beberapa pun aja nggak ada. Sedikit, cuma ada dikit yang cocok mungkin ya. Soi, mei ji ke he shi de. Gitu. Oke. Okay. Soi, zhuan ye, jurusan, jipan, adakan. Jipan itu mengadakan. Jipan, bisai, mengadakan lomba. Jipan, inyue hui, mengadakan konser. Jipan, mengadakan. Tau celi, tajia yu mei yu wenti. Ada yang mau tanya? Wa mei wenti. Mm-hmm. 其他人? 没问题. Roderick, this one? Hanling? 没问题. Mm-hmm. Roderick, 没问题. Okay. Okay, nah. 如果没有问题呢? Tasha? Tasha, 有问题吗? 没有过. Okay. 没问题的话, 那今天我们先到这里。